Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu ba Primeiru-Ministru tenke halo avaliasaun ba membru governu dasia nia servisu. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o asuntu ne'e liuhusi programa Grande Entrevista iha Estúdiu 1 GMN Bebora, Dili, semana ne'e. Xefe Estadu ne'e esplika, Primeiru-Ministru tenke halo avaliasaun kle'an no krítiku ba performa kada membru governu, tanba iha fulan Juñu mai mandatu governu kompleta tinan rua. Maun boot Xanana, Primeiru-Ministru tenke halo avaliasaun kle'an, krítiku ba performance kada membru do governu. I ne'e normál. Fulan Jullu kompleta ona tinan rua. Baibain iha rai sira seluk iha mundu, másimu 1 ano halo ona remodelasaun. Ou la hein 2 anos. 6 meses, balun halo 6 meses halo remodelasaun ona. Mas normalmente o ke tinan ida. Tinan rua, naruk demais para halo remodelasaun. Devia haree daudaun ona. Mas ne'e, ha'u entrega husik 100% iha Primeiru-Ministru nia kritériu, nia desizaun. La'ós fasil. I ha'u-nia papél mak ida-ne'e, ha'u buka kontribui para estabilidade iha rai-laran, para la iha konflitu armadu, violénsia, para ita-nia komunidade sira hotu-hotu di'ak, ita-nia sosiedade di'ak. Enkuantu membru governu konstitusionál dasia ne'ebé simu ona pose hamutuk 47, kompostu husi ministru na'in 20, vise-ministru 12, no sekretáriu Estadu 15. Rosita de Carvalho, GMN.